sebelum tu, subscribe dulu saya punya channel untuk nantikan video-video yang menarik. Bahan utama kita adalah ikan cencaru, tomato 2 biji, 2 tangkai daun kari, 3 kuntum bunga lawang, 3 kuntum bunga cengkih, 2 buah pelaga, 1 kayu manis, bawang merah dan bawang putih yang telah ditumbuk halus, 3 sudu serbuk kari yang telah dibancuh. Mula-mula sekali kita letakkan garam, sedikit ajinomoto, asam jawa. Okay, kita sebatikan dulu semua. Bahan 400, masukkan kari, masukkan air, kita masak sehingga dia punya kuah mendidih. Ikan cencaru yang sudah digoreng, daun sebati, masukkan tomato, masukkan daun kari. Masukkan garam, ajinomoto, kita bolehlah matikan api dan kita boleh hidangkannya.